back to my YouTube channel. Di video kali ini aku dan Akila Selawati dan Sila Kurniandi akan unboxing mainan lagi. Kulkasku. Dan aku beli ini di mall Cirebon dari CSP. Jadi banyak guys, stoknya banyak. Tadi malam kita tuh mau unboxing ini, tapi gimana kita unboxing dan jangan lama-lama kita mau beli. Ayo kita mulai. Let's get started. Ayo kita buka ya guys. Aku kulkasnya warna hijau. Warna hijau. Dan di belakangnya ada AC. Tapi nggak jelas. Nggak jelas, AC-nya nggak nyala ya guys. Jadi apa itu? Dalam di atas, paling atas ini buat tulisan ya. Dan ini tempat susu-susu dan nyawa. Di sini ada plastik. Ini balik. Di sini balik. Oh ya guys, nah, dan ini buat minuman. Ini buat sayuran. Buat minuman-minuman. Nanti di sini ada ayam, ada kita juga dapat makanannya guys. Roti, udah set tapi roti ini ramnya. Terus ini di belakangnya warnanya bolong. Ini pisang warna hijau. Dan ini ada anggur-anggurnya warna ungunya seperti ini. Dan ini ada sarden ikan. Sarden buat ikan. Dan ini ada ayam. Ayam kayak di belakang kepen. Dan ini ada boleh cupcake. Ini ada minuman cupcake. Yang pertama itu ada yang rasa anggur. Yang kedua ada rasa lenci. Ini yang ketiga juga ada yang rasa jeruk. Dan yang keempat ada rasa melon. Dan kita juga punya minuman pertama ini kayak minuman buah-buahan. Pertama ini ada susu sapi. Di sini juga ada kecap gagas, kecap bangu. Dan di sini ada minuman soda buah-buahan. Maaf guys, sorry guys jatuh. Dan kita akan masukin ke kulkas ini. Kita buka kulkasnya dulu. Yang pertama tadi tempat wadah es batunya udah di sini ada di bawah. Nanti kita masukin ke atasnya, terus kita kasih air. Kita kasih air dulu. Udah. Dan ini udah dikasih air pelan-pelan salah. Center di sini di atas.
Dan nanti sarden kita juga taruh di freezer ya guys, biar keras, biar enak tuh guys kelihatan. Dan ini ada ayam, kita taruh di atas, ditaruh di bawah tapi paling atas ya guys, taruh di sini. Ini udah kita penuhin, nanti bakal kita tutup ininya. Dan ini ada susu, nanti kita taruh di bawah, di atas aja di bawah. Kalau ada soda taruhnya di sini. Kalau Cool rasa leci taruhnya di sini. Dan kalau ada Cool rasanya melon taruhnya di sini. Dan kalau ada Cool rasanya jeruk taruhnya ini juga taruh di freezer ya guys, biar nggak basi gitu. Kalau ini Cool rasa anggur taruhnya di sini. Sama ya Cool di sini. Cool taruhnya di sini. Minuman kalian nggak muat guys, nggak muat, jadi kita udah taruh bawah. muat. Kita taruh bawah aja. Muat. Udah apa-apa. Dan ini Sela udah berdiri di sini Je. Muat. Kan ini khusus Cool salah. Di sini apa tuh susu kita taruh paling bawah. Susu taruh paling bawah. Susu Di sini. ayam. Dan ada kecap bango. Kecap banget Taruhnya di sini. bersama dengan susu. Salah guys, ini soda taruhnya di bawah. Jadi kalau di atas nanti beku jadinya nggak enak. Dan ada cupcake. Taruhnya di sini. Kita taruh di tengah. Ini ada rotinya juga kita taruh tengah bersama dengan susu. Salah. Salah guys. Ini bocor. Nggak muat. Muat. Ih nggak muat. Oh ini. Muat ini. Ambil dulu itunya cupcake. Ambil dulu. Cupcake-nya. Ini kita masukin ke atas guys, jadi kita rusuh banget. Muat. Dan kita terakhir buah-buahan taruh di sini. Buah-buahan. Nah ini udah pas, jadi tempat sayurannya kita kosongin aja. Ya nanti kita beli sayurannya lagi. Gampang. Jadi coklat. Dan kita tutup ya guys. Lihat. Ini atasnya juga kosong. Sama atasnya cuma isi es batu ya guys. Es batu Sama sarden. So ya guys, sampai situ dulu ya videonya. Jangan lupa subscribe, share, and comment di bawah dan like ya guys. Kalau kalian suka video ini, kalian like dan subscribe ya guys. Dan ini tadi kardusnya dulu. Kardusnya ingat kayak gini ya kalau mau beli. Dadah. Dadah.